Bonzour pour ki fek zwenn nou la bomaten. Dan topik konversasyon ozordi, parey mon ti'n dir pli boner, nou koz avek Dokter Josapha Joanneau, ki en medical registrar dan Departman Lasante, e nou pou koz en pti pe dan sistenm karantenn ki pe pase, ki bann nouvo sif aktyel e ki bann statistik ki annan dan sant karantenn. Alor, parey ou labitid, koz ek nou lo nimero telefonn 428 97 64 e sou text nou, byensir, BZS 252 01 70. E sa nimero pour tou kestyon, sizesyon, komanter la bomaten ki ou annan. E Dokter Josapha ki'n zwenn mwan la, lo topik konversasyon, i ava reponn ou. Alor, fer ou konfortab. Dokter Josapha, bonzour. Bonzour, Carol. Konman ou sa va la bomaten? Byen, mersi, Carol. Etan donnen ki ou en profesyonnel lasante, lasante i byen? A, lasante i fantastik, i bon. Mon konmans avek ou, konman enn sa dimoun, mon kapab dir ki'n la depi premye laport fasilite karantenn i ouver, ou ki'n parmi tou, selman ou sa frontline worker ki'n la dan sa bann fasilite ziska prezan, e pa toultan ki nou'n ganny sans zwenn nou topik konversasyon pour nou donn, pour ganny koz en pti pe lo la. La prezan ou ki'n pas dan tou sa leksperyans, mon kapab dir, depi premye laport ouver karantenn ziska prezan, partaz en pti pe avek nou ou leksperyans. OK, mon ti a kontan petet konmans par dir, it's a whole team of people osi. Dan karantenn, ti annan bann lezot koleg dokter, ti annan bann nurse, ti annan bann asistan, skilled worker, e menm bann dimoun ki pa ti lo site, ki ti pe osi donn nou en sipor on the ground lo karantenn. So, sa i from beginning, depi ler le 27 Fevriye, depi ler nou ti ouver nou premye landrwa kot Coast Guard i sitiye. Me from sa dat ziska ozordi, en kantite keksoz. 27 Fevriye, la nou Zen. La nou Zen. So, en leksperyans enteresan. Mazorite ti bann bon leksperyans. I annan osi son bann challenges ki nou ekspekte. Me selman zis pour mon kot petet donn ou en sel fraz ouswa en sel sentence pour dir ou ki mannyer ti ete, petet pa pou fasil, me petet nou a kapab diskite, nou a kapab break it down pour eksplik ou ki bann good things, e ki bann challenges osi ki nou fer fas avek. E depi Fevriye ziska la, diferan dimoun in pas dan sa bann sant karantenn, e i annan ki'n fer karantenn dan lakour. Nou kapab dir, me ou konman sa frontline worker, eski sa bann dimoun ki ti dan sant karantenn, menm bann dimoun ki ti fer karantenn dan lakour, menm kan dimoun ki ti dan lakour, eski ou krwar zot in konpran ki vreman rezon karantenn? OK, so, mainly mon pou pli kapab koz ek bann ki'n pas dan nou fasilite. So, sa bann ki ti, nou apel sa bann facility-based quarantine. E sa ti annan trwa main sant ki nou ti servi, ti annan kot Coast Guard, ti annan Maison des Foot, e finalman, ti annan Berjaya lotel. So, premye keksoz, i pa en keksoz fasil touzour. Sirtou si nou pa'n zanmen eksperyanse ki sa en karantenn. E keksoz ki mon krwar nou'n drive home depi premye zour, menm pour bann kliyan ki'n petet al dan lakour, lo home quarantine, i sa bout ledikasyon touzour. E sa dan lasante, sa i en pilye. Nou bezwen eksplik ou egzakteman kisisa en karantenn, pour ki rezon ou pe al dan karantenn. E sa i en keksoz ki staff ki'n travay ek nou kot karantenn, enkli mwan menm, in fer, I think, en tre bon louvraz lo la. Me selman pour eksplik en dimoun ki bezwen ganny separe, son mouvman ganny restrikte, akoz i annan posibilite ki'n ganny kontak ek en dimoun ki'n kapab annan COVID-19, sa i sa menm rezon. Me pour dir fasil, me ler mon kit ou dan lasanm pour en peryod letan, 14 zour, en pe ou bann restriksyon i ganny met lo ou, separasyon i ganny met lo ou, ou pa lib pour sorti deor, i pa touzour fasil aksepte. E parfwa ou kapab vwar dimoun i ganny bokou bann, mon apel bann ti issues, mainly sikolozik. Santi ou en pti pe fristre, parfwa en pti pe sad, parfwa i annan menm dimoun i ganny en pti pe anxiety. So, e ou bezwen fer rezon ki annan diferan kalite dimoun, diferan laz dimoun. Diferan personalite. Diferan personalite dimoun. E ou kapab mazinen osi, i annan manrmay ki tre zenn. I annan bann manrmay as young as 4 an ki isi ek nou. So, i pa'n fasil pour kit en manrmay 4 an dan en lasanm pour 14 zour avek en paran. Non, avek zot paran, definitivman. I pa fasil, i annan dimoun ki lo laz. I annan dimoun ki nou'n vwar ki annan bann problenm medikal, parey sa dernyen batch dimoun ki'n vini sorti Sri Lanka avek dan Lenn. So, sa in vin en difikilte. Nou'n fer fas osi avek bann etranze, bann Kenyan nurses avek travayer lasante ki vin ed nou. So, nou prop dimoun Seselwa ek etranze, ek dimoun ki malad, ek zenn dimoun, ek vye dimoun. So, a whole bunch of people nou fer fas avek. Selman ki mannyer zot in kapab ankadre tousala? Mon dir ankadre, konmsi parey ou dir, diferan dimoun e diferan personalite, sa ki vin avek son maladi, pa neseserman COVID-19, i annan pour fer avek special diet, par egzanp. Ki mannyer zot in kapab ankadre tousala ansanm? Se pour sa rezon ki mon dir, i pa en zefor endividyel. E sa en keksoz ki nou bezwen drive home. Sikse vreman ki nou'n kapab akonpli, se en great, good teamwork. E sa i en loportinite ki mon pran pour mon commend e remersi tou nou bann travayer ki'n travay avek nou, enkli nou bann skilled worker, menm dimoun dan management, e dimoun an deor, bann lezot servis osi, ki'n la, nou annan larme, nou annan lapolis, ki'n la dan nou kote, e without them, i pa ti pou en sikse. Me i pa'n touzour fasil. Me good thing se ki lasante, laplipar bann staff, ordinèrman, i annan sa pasyon pour fer sa louvraz. E i en louvraz ki ou konnen ou pou deal avek diferan endividi, diferan personalite, toulezour. Menm si mon pe fer mon travay regilye, mon pe war diferan kalite personalite dimoun. So, ou bezwen en pe qualities petet avek ou, en pe tolerans osi. Tolerans, pasyans, understanding, pour fer li marse. E mon krwar dimoun, inisyalman, petet pou annan en pti pe rezistans, me selman apre en pe letan, ler i vwar ki ou annan bon lentansyon pour li, laplipar ditan zot pou kalm e osi travay avek ou, korpore. E zeneralman, napa en rekoleksyon en negative outcome depi ler nou konmans nou karantenn. E moman donnen, zot pou bezwen mazinen pour dir, be, gete, mon pou la pour en peryod letan, mwan osi, mon kapab sey fer mon mye, mwan osi, pour nou kapab ganny sa meyer, sa best understanding ant sa bann profesyonnel lasante avek mon lekor, akoz mon pou la pour en peryod letan. Definitivman. E nou okouran ki karantenn i en landrwa ki vreman stressful lo en dimoun pour plizyer rezon. I annan dimoun ki petet, pour rezon finansyer, i santi li karantenn i en problenm. I annan dimoun ki petet ti pe vin pour zot fanmir, ki zot pa pe ganny sans ganny akse avek sa fanmir. I annan dimoun petet sitiasyon sosyal i pa'n permet, me selman in war li napa en swa ki'n vin dan karantenn. So, nou rekonnet ki i en moman ki ti annan bokou stress lo dimoun. E nou konpran ki lefe sikolozik ki stress i annan lo dimoun. So, sa osi in ed nou konman bann staff pour nou annan en pe plis konprenezon avek bann kliyan. Me selman parey mon dir ou, laplipar ditan si ou montre sa lentansyon ki bon, ou pe fer li byen, petet premye zour, dezyenm zour, i kapab annan bann pti hiccups, parey nou dir, me selman apre serten letan, ou war pasyan, bann kliyan i start pour adapte e zot konpran. E nou menm go beyond, parfwa, bann pti keksoz ki neseser, menm si nou bezwen call zot family pour eksplike, ouswa fer bann lezot servis an deor. E letan depi ler zot in konmanse sant karantenn li menm depi Fevriye ziska la, si ou kapab dir, be, bann dimoun zot menm, bon pe zot, zot in pase. Ki sif ou annan, ki statistik ziska, depi Fevriye ziska la, bann ki'n pas dan sant karantenn? OK, so sa trwa fasilite ki mon'n mansyonn ou, Coast Guard, Maison des Foot avek Berjaya, nou'n resevwar anviron 463 apepre dimoun ki'n pas dan nou laport karantenn. Enkli bann dan lakour sa? Non, mazorite bann ki'n reste. Me i annan, wi, inisyalman ler nou ti pe fer en pe home quarantine, ti annan en pe ki ti vini, epi nou ti allow zot baze lo kondisyon zot lakour pour zot al se zot. Me bann ki nou'n pas dan nou lanmen, ki nou'n anrezistre, anviron 463. Dan sa trwa fasilite ki mon'n mansyonnen. Depi Fevriye ziska la. La. By that. E la ozordi la, si mon pou dir ou ki sitiasyon aktyel, sif i ogmante oubyen i desann? OK, sitiasyon aktyel, an se moman la ozordi, nou napa okenn kliyan. Napa dimoun? Non. Pour ki rezon? Se ki dernyen batch kliyan ki ti'n sorti Lenn ek Sri Lanka, lamazorite bann Seselwa, selman tou bann Seselwa, in fini ganny desarze Sanmdi. Wikenn pase la. Wikenn pase. E la, bann staff i an prosedir okip landrwa, fer sir maintain nou bann stok, prepar nou an ka i annan en lot batch ki vini. Me selman la, an se moman napa kliyan ek nou. Me dan sa karantenn, zot in, parey ou dir, 463 apepre ki zot in resevwar, ki'n ganny rekorde, ki'n pas dan zot bann fasilite. Ki mannyer i ti ete? Eski mannyer zot ti pe ganny teste zot? OK, so, ordinèrman nou annan bann protokol ki'n ganny etabli avek gidans WHO ek bann lezot lotorite, definitivman ki ofisyelman ganny donnen par Minister Lasante, bann management team ki toulezour pe koze lo televizyon. So, ordinèrman dan nou protokol, nou fer several tests. Me teste, i annan test routine ki nou fer, e test baze lo sentonm. Si en dimoun i vini dan karantenn, i sipoze en dimoun ki byen, ki napa okenn sentonm, me selman en dimoun ki potansyelman kapab ganny ekspoze avek COVID-19. Sirtou si petet ou sorti dan en pei ki petet i annan bokou transmisyon, ki apel bann community spread. Ouswa si petet ou ti kapab lokal, parey dan sa dernyen ka ki nou ti vwar, ou kapab vin an close contact avek en dimoun ki'n konfirmen. So, sa i sa bann kategori kliyan ki vin kot karantenn. So, once sa bann kliyan i antre, si zot napa okenn sentonm, zot byen, zot pa ganny okenn lafyev, latou, bann keksoz koumsa. La, dapre nou protokol, la i dir ou setyenm zour zot la, nou fer zot premye tes. Apre setyenm zour. E si zot tes i negatif, nou kit zot la pour ankor setyenm zour, pour ankor 7 zour, ki an total i fer 14 zour. E lafen a 14 zour, la nou fer dezyenm tes avek zot. E sa i en keksoz ki above and beyond rekomandasyon enternasyonal. Ti pe demann ou. Akoz enternasyonalman, i demann li zis en fwa, me nou, nou pe fer sa prekosyon ekstra. Nou en pti pei, e sa osi in ede dan sikse pour konbat kont COVID-19, ki nou pe go sa step beyond ki rekomande. So nou pe fer de tes, enn 7 zour, e lot 14yenm zour. E si apre sa, napa okenn, tou tes negatif, ou napa okenn sentonm ki pertenan avek COVID-19, la nou desarz ou, ou al dan lakour. Me osi annan bann kliyan ki kapab devlop sentonm. Si ou antre ozordi, 3 zour apre ou konmans ganny lafyev, latou, lerim. Premye keksoz ou bezwen okouran se ki i annan diferan process ki pe arive toulezour dan karantenn. Ou pa zis la, i annan bann monitoring ki pe arive. Tou le bomaten bann staff pe pas kot ou, pe tyek ou tanperatir, pe gete si ou napa okenn latou, difikilte respire, bann sentonm pertaining avek COVID-19. Ouswa lezot sentonm. Me si ou annan en sentonm, staff i pase, i gete, i vwar, la i alert dokter, dokter pou vin vwar ou, egzamin ou, e fer tes lo ou. E parfwa, i arive pandan, depi le 27 Fevriye ziska la, nou ganny anviron senk ka dan sa 11 ka Sesel. OK, i annan senk ka ki nou ti pick up dan karantenn. So, i montre ou lenportans sa ki nou pe fer. Akoz en dimoun i kapab antre dan pei byen, me selman karantenn i enn sa bann metod, stratezi lasante piblik ki aktyelman marse. In redwir sa bann senk petet ka al dan kominote. So nou'n kapab pick up senk atraver bann sentonm ki dimoun ki gannyen. E menm i annan dimoun ki petet pa prezant ek sentonm, nou'n kapab pick up. So sa i enteresan. Savedir, letan ou pe gete dan sa 463 ki'n pas kot zot, pa tou ki'n fer tes? Inisyalman, ler COVID-19 ti fek deklare dan lemonn, nou tou nou war li nouvo. OK, si i annan pei ozordi ankor pe wonder ki pou fer avek COVID-19. Ti konmans an Sin. Me ler ti konmans ansin, definitivman ti annan bann steps ki ti ganny pran. So ti pe swiv WHO, menm isi kot Departman Lasante. Ti annan bann gidans ki ti ganny donnen lo bann preparedness plan. E Sesel, nou pa'n tro tarde. Sa en keksoz ki enportan mansyonnen, nou pa'n tarde pour nou enplimant bann plan preparedness avek gidans WHO. Se pour sa rezon ki nou pa'n zanmen ganny sa gro surge parey bann pei vwazen ouswa bann pei lemonn. Vitman, nou ti konmans entrodwir bann restriksyon lo travelling, bann ban lo travelling. Vitman, nou ti konmans met ledikasyon, social distancing, hygiene, nou ti pe konstaman pe fer li. Nou ti konmans sa ki nou dir bann slow down, parey Dokter Julio ti anonse, pour konmans frame keksoz en pti bout. So very early, ler WHO ti konmans anons sa bann keksoz, nou ti antre ladan. Me issue ki lemonn antye ti pe fer fas avek, se testing. Sa mon krwar bokou fwa, menm ziska ozordi, dan bann pei Langleter, Itali, i ankor pe struggle avek testing. Akoz i ti, parey nou dir an term Angle, i pa ti en keksoz ki nou ti ekspekte, unprecedented, nou pa ti pare pour li. So, pour kapab teste, ou bezwen annan ase fasilite teste, ou bezwen annan ase lekipman teste. Me, epi i annan diferan bann keksoz ki nou'n aprann an alan. Lo kote bann guidelines, kan nou pou fer tes, ki mannyer nou pou fer tes. Sesel in sanse dan sans kot nou kapab ganny led, OK, ek bann pei. WHO in ed nou ek en pe kits, Jack Ma Foundation ti ed nou osi avek en pe kits, ki bann donasyon ki nou'n gannyen. E nou popilasyon i pti, that's why nou en pe sanse. So, inisyalman, nou ti annan en pti pe bann kits, me nou ti bezwen very careful avek nou resours ki nou ti annan. Ki mannyer pour servi? Ki mannyer pour servi? Kan ou bezwen servi li. E ozordi, nou ankor still pe fer sir. Akoz nou pa anvi dan en sitiasyon kot nou napa kit, so nou bezwen servi li de fason, kan nou dir cost effective. Pa kestyon ou annan kits, ou bezwen servi. OK, so nou vreman en pti pe careful ek sa. Me pli enportan se ki nou, sirtou bann initial, bann konmansman, nou ti pe plis vey sentonm si ou ti gannyen. Akoz sa lenformasyon ki WHO ti pe sorti, ti dir ou si ou annan sentonm, pandan sa 14 zour la nou fer ou tes. Me si ou napa ditou sentonm pandan sa bann letan, nou pa ti pe ganny advice pour fer tes. Selman ou anba sirveyans. Selman ou anba sirveyans. So, sa ti inisyalman dapre bann guidelines ki nou ti sorti. Me selman, alan, alan, konstaman, ziska ozordi, lenformasyon i kontinyen sanze. E nou'n evolye avek sa. Me erezman, by the time ki nou'n konmans agresiv en pti pe pli, ouswa nou kapab, konman nou ganny nou tes dan nou lanmen, nou kapab teste, ti avan bann premye ka i arive. E tan ki nou pe koze, i annan en call ki'n antre, Dokter Joanneau, en madanm ki pe pas son konpliman, i pe felisit ou, anmenmtan avek tou bann lezot frontline workers, bann tou travayer lasante, i pe pas son konpliman, i dir zot in fer en tre bon travay, e i priye ki Bondye i a kontinyen beni zot, ki zot a kontinyen donn sa bon travay. In dir pas son konpliman la bomaten. Mon dir mersi bokou. Nou vreman apresye. E nou osi advise dimoun pour realize ki petet nou'n ganny premye batay, me selman nou pa ankor ganny lager. Touzour nou tann pour koz lo second wave, posibilite i la. E sa bann gidans ki Minister Lasante atraver Dokter Gedeon, atraver Dokter Louange pe donnen konstaman, i vreman enportan pour kit azour avek, pour remind zot lekor son enportans. Social distancing i still ankor enportan. Akoz nou pa zanmen konnen ki kapab arive, avek louvertir airport in konmanse. Menm i annan posibilite, petet dimoun i pas atraver losean, atraver bato, pour vin Mahé. Nou'n ganny latak piratri, so i montre ou ki i toultan posib pour en dimoun land ater lo zil. So, risk i toultan la. So, i enportan ou mentenir ou bann lizyenn byen. I enportan ki ou kit ou distans, ou swiv byen bann gidans, ou avoid frekant gran group. E sa i en keksoz ki nou bezwen adapte. Nou apel li nouvo normal e fodre nou kontinyen swiv li. E, Dokter Joanneau, parey ou'n dir, nenport ki fason en dimoun i kapab land lo nou zil, la ki airport osi pe konmans ouver, pa komersyalman, me selman in konmans ouver, dan ou kapasite konman en profesyonnel lasante, eski ou fortman krwar pour dir nou pou kapab gannyen en second wave, parey nou dir, en dezyenm vag? Sa i en kestyon ki, anyway, i pa gou reponn, me selman, evantyelman, mon konnen en kestyon ki pou ganny demande, e bokou fwa i ganny demande. Larealite, nou bezwen gete. I annan bokou pei ki pli gran ki nou, petet menm pou dir pli devlope ki nou, ki'n fer fas avek en second wave. E sa, aktyelman, laplipar pei. Nou pe temwanny la, aktyelman, partou, pour dir i annan ki pe ganny zot second wave. Egzakteman. So, posibilite pour nou ganny en second wave, i en posibilite ki reel, si nou pou be frank ek nou lekor. Me selman, avek bann gidans, si nou swiv li, enn, nou kapab, enn, konpletman anpes li arive, sa i enn. Oswa si i arive, nou tant pour kontenir sa ka, oswa slow li down. E sa ki mon pe dir ou la, vreman, i bann stratezi ki WHO i rekomande pour prevent, slow down, oswa ou redwir son lenpak dan lakominote. E sa bann stratezi kontinyen aplike. I pa pou sanze, regardless en premye wave, second wave i vini, oswa menm en third wave. I annan dimoun la pe fer fas ek en third wave. Third wave, wi, aktyelman. So, i en realite ki bann lezot pei pe pas atraver, so mon mazinen Sesel osi i annan son posibilite. E se pour sa, again, ki nou pou repete, lenportans sa bann advice, sa bann gidans i reste. Despite nou'n kapab petet ganny sa premye batay, nou bezwen rekonnet ki social distancing i ankor enportan, hygiene i ankor enportan, lav lanmen, ler nou touse pour dan tissue oswa dan nou koud, ok, pour dezenfekte bann sirfas, ok, pour pa al dan bann gran crowd, parey nou pe vwar la lately, nou ti pe ganny sa konversasyon bomaten la, lo kote protestasyon partou dan lemonn. Protestasyon dan lemonn, menm isi Sesel osi, ke nou pa bliye, nou pe war dimoun, parfwa nou ganny bann konplent ki dimoun pe dan gran group, bann parti pe arive. Kestyon se ki, eski nou pe bliy sa bann keksoz? E i kapab kout nou vreman ser si nou fer sa fot pour pran li leze. Ler nou pe gete, konm parey ou menm, premye batay, sif ki nou'n rekorde ti 11, e si zanmen nou pou ganny en dezyenm wave, parey nou dir en dezyenm vag, nou pa konnen kantite ki nou pou gannyen. Nou pa konnen si 11, i kapab plis ki 11, pli ba ki 11, be nou bann fasilite karantenn, ki mannyer i pou marse si zanmen nou ganny en second wave? Well, mon krwar enn mon koleg ti'n deza la oparavan, Dokter Sanjeev, ti pase. E sa menm kestyon, mon krwar, ou ti poze avan. In terms of, si nou koz karantenn, nou bezwen konpran karantenn i pa vedir en building, i en metod, i en stratezi Minis Lasante Piblik ki nou fer pour nou anpes spread of lenfeksyon. E sa stratezi ki involve separasyon en dimoun ki'n kapab potansyelman ganny ekspoze e ou limit son mouvman. Ki en fason, si pli tar i devlop sentonm, nou konnen kot i ete, nou kapab teste li vitman, izol li vitman, fer sa ki neseser vitman. E pour fer sa, ou kapab fer li enn dan fasilite, parey Berjaya, whatever, or ou kapab dan lakour, si ou annan ou bann kondisyon, kriter ki adekwat. Ok? Sa i sa stratezi. So, si i pa pou sanze, sa stratezi i en keksoz ki bezwen kontinyen. Despite si nou ganny second wave, despite si nou ganny 30 e kek mil dimoun ki vini, a sel kou i kapab ganny ekspoze. Si nou pou koz lo kote fasilite ki nou annan, mon krwar mon koleg ti mansyonnen ki nou annan several, in terms of bann lotel, nou annan bokou ankor bann fasilite, menm en maximum 30 mil e kek dimoun nou kapab pran. Me challenge ki nou pou gannyen, se ki staffing. Ok, pour ou kapab mannye sa bann kantite dimoun, ou bezwen kantite staff pour siporte. Provizyon. Provizyon manze pour siporte. I pa en keksoz ki fasil. So, keksoz ki byen selman, se ki nou pa zis kit sa a la lezer. I annan bann desizyon ki ganny pran, bann stratezi, i annan bann plan, i annan bann senaryo ki plizyer fwa Dokter Louange in mansyonnen, ki nou'n plan pour the worst case ki kapab arive e ki nou pou fer. Petet mon pa pou sa dimoun ideal pour mon mansyonn egzakteman ki bann stratezi ki annan an plas, me selman nou annan bann senaryo ki nou'n mete, si an ka kantite dimoun i overwhelm, e ki nou pou fer, lafason travay. E parmi enn sa bann stratezi ouswa sipor, nou'n war ki nou'n ganny led anviron 50 bann etranze, bann Kenyans ki'n vini konman en backup. Zot ankor la? E zot ankor la. Kan zot pou vin aktiv, sa mon pa pou okouran, me selman zot already in the system. E sa, tou sa i bann keksoz ki nou pe prepar nou an ka sa i arive. E pou fer nou pli better response ki sa premye fwa. Yeah, definitivman. E si zanmen, mon pa pe swete, mon pa ni anvi dir, si zanmen nou ganny en second wave osi, eski opsyon karantenn dan lakour i reste? Oubyen nou zis konsantre lo bann fasilite ki nou annan? Well, again, mon pa pou kapab petet donn ou en definite answer pour sa, en larepons definitiv, akoz i pou toultan dapre lo sitiasyon, i depan lo sak pei diferan. I pa en keksoz ki neseserman i, parey nou dir, i black and white. Petet dan pei kot popilasyon i par lao 1 milyon, i kapab pa en keksoz soutenab pour met tou dimoun dan fasilite. Petet nou konman en pti pei, i kapab en pti pe pli soutenab pour nou met dimoun dan fasilite. Me selman ler nou get pour met en dimoun dan karantenn dan lakour, parey nou ti pe fer oparavan, i annan serten kriter ki nou bezwen swiv. Ou bezwen dan en landrwa kot, enn, ou separe ek larestan dimoun, ou annan ou prop fason sa bennyen, ou petet ou prop lasanmben, ou ganny ou manze ki pe ganny deliver kot ou, ou pa ganny akse ek bann dimoun ki a o risk, ouswa ou kapab spread, distans petet otour lezot. So, i annan diferan kriter. E pour le moman, nou pa ankor ganny okenn advice avek bann lotorite ki ou kapab kas sa bann kriter si ou dan en sitiasyon kritik. So, petet going forward, nou pa pou kapab dir ou nou pou sanz, nou fer tou dimoun al home quarantine kan petet dan ou lakour i pa ideal pour fer. So, petet bann opsyon koumsa i kapab difisil, ouswa si ou annan bokou bann vye dimoun dan lakour, petet i pa pou ideal pour self home quarantine. So, nou konteks nou bezwen get li sak pei pour li, e lafason ki nou ete. So, petet i pou still, nou konman en pei Sesel, nou bezwen kontinyen servi bann fasilite. Me selman sa i pou en keksoz ki an alan nou vwar, akoz COVID-19 i en sitiasyon ki vreman dinamik, i sanze toulezour, toulezour ou tann en nouvo keksoz. So, nou osi nou pe al ansanm avek. I pe fer nou aprann en ta keksoz sa COVID-19. En kantite. Annou tourn dan bann sant karantenn ki depi ler ou'n konmanse depi Fevriye ziska la, annou koz en kou lo bann challenges prezan. Ler mon koz challenges, i toulede prezan. I pasyan ki'n la, bann dimoun ki'n la. Apre, i annan zot staff ki'n la toulezour, annou koz en kou bann challenges. I annan dimoun ki'n antre avek zot kalite maladi, petet pa neseserman COVID-19, me selman zot ti deor pour en tretman, me selman zot in bezwen fer fas avek karantenn, zot annan zot problenm medikal, problenm lasante, annan dimoun ki annan zot personalite, kalite personalite, tou form diferan dimoun. So, bann challenges ki zot bann staff in rankontre, ki mannyer in pase? Mon krwar en kestyon ki enteresan, akoz mon mazinen nou ti annan nou leksperyans endividyel konman en staff, e i annan leksperyans kolektiv ki tou staff petet mon krwar in pas ladan. Me selman petet mon ava adres plis sa leksperyans kolektiv ki laplipar ou tande ler bann staff pe koze. Premye keksoz ki petet obvious, se ki ler ou pe tande ki pe arive deor, dan en pei, an relasyon ek COVID-19, ou tande ki staff i pe ganny afekte. I annan staff menm ki mor. E sa i en realite, nou tou nou okouran sa. So, ler ou pe dir en dimoun vin travay avek posibleman en dimoun ki'n ganny ekspoze, i annan sa laspe lafreyer. Ensertitid. Ensertitid. Me selman, mon leksperyans, mon war ki laplipar bann manrmay, ouswa bann staff, in vreman brav pour fer sa step forward. E sa i en keksoz petet dimoun i bezwen rekonnet, ki sa bann dimoun, zot annan zot fanmir, zot pe kite, zot pe al ekspoz zot lekor dan en lanvironnman ki potansyelman zot kapab ganny enfekte. E nou'n war menm, parey mon dir ou, deor ki bann staff i mor. So, sa vreman ti en sakrifis enteresan ki nou bezwen pa bliye ki zot in fer. Sa i enn. Lot keksoz, parey ou pe dir, i annan diferan kalite personalite dimoun. OK, i annan dimoun ki kalm, i annan dimoun ki stressful. Mon pa pou dir i annan dimoun petet ki zis arogan, whatever. Nou, akoz nou rekonnet, parey mon dir ou, ki karantenn i en sitiasyon ki stressful, ou dan kat miray pour 14 zour, ou pa pe war deor, ou pa pe sorti. So, i difisil pour mwan point finger lo en kliyan pour dir i tel fason, tel mannyer. So, me selman parfwa, petet fason respond i pa'n petet ideal. Parey nou dir an Kreol, i kas koul. I kas koul, me selman lamazorite kliyan in ekselan. Sa mon pa pou dir, mon pa pou take sa away from them. Lamazorite in konpran lenportans ki nou ti pe fer. So, me selman i annan enn de bann pti ka ki, bann pti hiccups ki'n arive, sa nou ekspekte. Again, lo kote staff osi, i annan bann ki'n fer problenm ek bann issue sosyal, akoz ou bezwen mazinen ou pe kit ou fanmir, ou partner ki pe panse ou pe al dan sa bann landrwa, ou annan zanfan, eski ler ou retourn dan lakour ou pou interakte ek zot? Kwa ki ou pe anmennen dan lakour? Kwa ki ou pe anmennen dan lakour? E la ankor kot nou war nou osi ganny soulaze par bann fasilite ki'n provide nou serten landrwa pour nou kapab reste. Zisteman, Avani, Avani ti enn sa bann lokasyon ki ti'n ed nou antan pour al izol nou lekor, fransman dir ou, ouswa pour vreman plis restrikte nou prop mouvman, limit potansyel risk si nou zanmen nou ganny enfekte pour nou pas avek nou bann fanmir pour nou. E Avani ki mannyer i ete, bon pe staff ki'n al laba? Bon pe staff in ganny sans pas laba, wi. E zot servis i ekselan. Zot osi, mon krwar bann staff osi ki'n laba in brav pour osi donn nou osi sa servis, akoz zot osi mazinen zot annan lafreyer, zot pe mazinen ki petet potansyelman osi ou kapab ganny enfekte. So, it's a whole chain of keksoz ki ti pe arive, me selman zot servis osi in very good, zot in ed nou en kantite, sa nou en keksoz ki nou apresye bokou. Me la sitiasyon aktyel la, antan ki nou pou dir, mon pa pou dir nou coronavirus free, me selman mon pou dir nou stab. Eski bann staff pe kontinyelman al Avani? Non, la pour le moman la, since anviron en semenn pase, nou'n arete al Avani. So, pour le moman, non. E nou'n tant pour redwir en pe kantite staff ki pe travay dan bann sant. Me selman tou kontinyen ek bann challenges ki nou ti koz lo la, apard ki staff, nou annan bann challenges ki nou gannyen ek pasyan. Nou'n war ki, parey nou dir, ou annan kliyan osi ki annan zot prop maladi, sirtou la ou'n war sa bann dernyen batch ki vin sorti Sri Lanka avek India, bann ki Minister Lasante, ouswa zot menm ti annan bann tretman, e i diferan keksoz. I annan ki petet in vin avek bann problenm leker, kanser, etsetera. So, e sa bann dimoun nou konsider zot bann dimoun vilnerab. E nou bezwen donn zot sa latansyon ekstra, me at the same time, ou konman en staff, ou bezwen protez ou lekor, akoz si ou pe tro expose ou lekor, ou osi ou at risk. So, i toultan, i annan fine, i pa zanmen fasil. Nou'n osi ganny osi, pandan bann letan, bann diferan dimoun, nou ganny menm bann kliyan ki petet servi sibstans. A wi? So, parfwa ou... Ler ou dir sibstans? Non, depandans lo bann sibstans parey bann sibstans ilegal, petet. So, sa osi vin ek son challenge ki vini. Nou ganny bann madanm ansent ki'n pas dan nou karantenn. So, la ou bezwen kalkil ki mannyer ou pou donn li sa servis, e ki mannyer ou protez ou lekor at the same time. Me zot pa'n ganny okenn withdrawal? Wi, potansyelman, in kapab annan serten sentonm ki serten dimoun in manifeste avek. Me selman nou'n kapab manage, e sa kliyan osi in kapab ganny bon rezilta. Selman, mon pe share sa bann keksoz pour montre ou en pti pe lalimyer potansyel ki i pa zis dimoun pe asiz dan lasanm e nou, nou pe pase. I annan sak endividi ki kapab vin ek son problenm. Bon, annan bann pasyan ki annan problenm sikolozik, psychiatric. So, erezman, nou pa ganny personn ki ti annan en tandans pour anvi suicide zot lekor. Me selman nou rekonnet e resers i annan bokou lo la, bann lefe advers sikolozik ki kapab annan, anxiety, depresyon, tou sa bann keksoz ki ou fer fas avek. Me selman ti en whole multitude, ou annan dimoun ki pa manz serten manze, ki nou'n bezwen fer keksoz spesyal zis pour li kapab manze. I annan dimoun ki vezetaryen, e petet nou pa abitye provide zis manze vezetaryen. I annan dimoun ki alerzik a serten keksoz, serten prodwi. So, in vin bann challenge koumsa. E keksoz ki toultan mon war, nou mansyonnen, ouswa ki mon bring up, dan mon lobzervasyon personnel ki mon war, mon dir ki, konnen, travayer lasante, i fer byen zot louvraz konman travayer lasante. Me nou pa'n zanmen vreman ganny train dan ospitalite. Netwayaz konmsi? Non, ospitalite, savedir, mon pe dir ou, dan pran ka parey kliyan, dan serten sans kot Parey en lotel. Konmsi ou pe fer room service. Ou vini, eski ou byen bomaten, eski kwa ki ou bezwen, kwa ki ou manke. So sa vreman sa ti en keksoz enteresan. E mon krwar laplipar manrmay pou share sa leksperyans, zot war li ase enteresan, sirtou lo kote karantenn. Ki mon war manrmay vreman from a nurse, from assistant, graduate pou vin en dimoun ki pe okipe, pou fer lotel, akoz finalman nou menm nou ki ti staff lotel, nou menm nou ki staff lasante. E mon krwar dimoun andeor in en pe konfize. Zot in dan en fasilite parey en lotel, ou ekspekte servis lotel. En lotel. Me san rekonnet petet parfwa ki sa bann dimoun i pa dimoun lotel, i bann staff lasante, enterese ki ou maladi, enterese si ou byen fizikman, sikolozikman, me pa neseserman petet bann pti pti detay. Savedir la pa dimoun balye, dezenfekte lasanm, zot menm ki ti fer? Non, pa neseserman. Akoz parey mon dir, i annan protokol ki nou'n etabli pour karantenn. I annan menm protokol, e parti sa protokol i ki mannyer ou prevant lenfeksyon, kontaminasyon. Ordinèrman, bann kliyan ki dan zot lasanm, ler zot vini, i annan en whole process of ledikasyon ki nou donn zot. Nou donn zot zot bann rights, nou eksplik zot ki zot sipoze kapab fer, kwa zot pa sipoze fer, e bann dokiman legal ki nou eksplik zot. E lo kote enn sa bann pwen i ki mannyer room maintenance i ganny fer. E ordinèrman sa ou bezwen maintain ou lasanm ou menm. Endividyel i bezwen okip son lasanm li. Nou pou provide li ek balye, whatever, bin, tou keksoz. Me selman pour redwir risk kontaminasyon en staff pour antre dan lasanm, sa nou pa antre dan lasanm. Me selman once kliyan in desarze, after several days, la nou fer nou process deep cleaning, dapre standar, wi, dapre standar WHO. E obviously, dan nou full protection. Akoz toultan pou annan lot kliyan osi ki kapab vin la pli tar. So nou bezwen prepar lasanm a en serten nivo. Avan nou terminen, Dokter Joanneau, prezan zot menm zot, bann travayer lasante ki'n la on the front line toulezour depi ler ti konmanse Fevriye ziska la, zot menm zot, nou'n koz en pti pe lo bann pasyan, apre setyenm zour zot ti fer en premye tes, e apre dezyenm zour, dezyenm, setyenm zour, ti fer plen 14 zour en lot tes. Me zot menm zot, bann travayer lasante ki'n la, ki mannyer pour zot ti marse zot tes? OK. Lo kote travayer lasante, anyway, avek en senp karantenn, i toultan i annan de lapros. Ou bezwen mazin ou bann kliyan ki ek ou, ki mannyer ou teste zot, ki mannyer ou monitor zot, me osi ou bezwen toultan mazin ou bann staff. Akoz ou touzour a risk. Aktyelman nou ganny konsidere konman en group ki a o risk, akoz nou pe ganny kontak ase direk avek sa bann kliyan ki potansyelman ganny enfekte. So i annan, apard ki teste i la, i annan en whole process ki arive. From bomaten, petet ler en staff i antre, nou annan bann symptom check, nou demann nou bann koleg, si ou byen ozordi, okenn lafyev ou pe gannyen, okenn latous, okenn sentonm COVID-19. Sa en keksoz ki nou fer on a daily basis. Tanperatir i ganny tyeke. So nou bezwen obzerv kanmarad. E si i annan okenn sentonm ki devlope, nou bezwen fer leneseser. Akoz nou osi nou at risk a ganny lenfeksyon. So i annan sa prosedir ki ganny fer. I annan sa training ki vreman enportan pour staff ek ledikasyon. Lo ki mannyer sirtou ou met ou lenz, ou gown, et cetera. PPE. Ou PPEs, e ki mannyer ou tire. Sa i vreman, vreman enportan. Akoz sa resers in prouve, se ki en lack of PPEs, napa PPE, e petet pa konn servi li byen, ki'n fer ki bokou staff dan bann pei an deor parey Itali, Lanmerik, ki'n ganny afekte avek sa COVID-19. Akoz zot ti napa, ouswa zot pa ti servi li apropriye. So sa en keksoz ki nou drive home toultan. Nou annan en sistenm, nou apel li buddy system. Ler ou pe sanze, ou annan en lot koleg ki la pe obzerv ou. Fer sir ou pe met ou mask korekteman, ou lenz korekteman, ou glove korekteman, tou keksoz, fer en pti check apre, ou osi check lo ou. Ou ale nou fer sa ki nou pe fer, ler nou retourn dan lasanm, ler mon pe tir mon lenz, i pe obzerv mwan, pe dir mwan, OK, fer sa, fer sa, fer sa, ki nou check kanmarad. E sa li menm en keksoz ki redwir risk kontaminasyon, risk lenfeksyon. Epi i annan osi, i annan laspe sikolozik ki ou kapab mazinen, parey nou dir, en kondisyon ki stressful, ou annan risk touzour kapab ganny enfekte. So i annan bann sipor ki available la pour bann staff, sikolozik si nou bezwen. Nou annan bann sesyon ki nou'n fer, ki Minister in provide pour nou, bann respite session pour demann nou ki bann challenges. E konstaman, i en keksoz ki ganny fer regilyerman e nou pa'n ganny ditou difikilte, mon pou dir ou, avek management ouswa, akoz ou konpran, parfwa ler ou lo ground ek management, parfwa i annan bann pti hiccups, me selman, mon leksperyans personnel, nou ganny full sipor, full sipor minister. Zot in travay an team, sa vedir. An team. E sa, it was an excellent job tou, mon bezwen dir, ki'n flow. E to come to the question of test, se ki ordinèrman, kot karantenn fasilite li menm li, prezan, apre tou sa fakter ki mon'n met devan ou, every 2 semenn, sak, tou le 2 semenn, la nou fer test lo nou lekor. Savedir sak staff, tou le 2 semenn pe ganny teste. Wi, wi. Otan ki karantenn pe fonksyonnen, ouswa nou pe ganny kliyan, tou le 2 semenn nou pe teste nou lekor. Kot sant izolasyon, li, i en pti pe pli souvan. Akoz bann pasyan ki definitivman konfirmen, ki pozitiv, la zot pe ganny teste tou le 1 semenn. En pti pe pli souvan. Me selman letan ou pe gete, ou pe dir tou le 2 semenn, me selman la, right now, dizon, yer, ziska konmsi, akoz napa dimoun la dan karantenn. Nou pa pe teste zot, savedir bann profesyonnel lasante. Tou nou bann profesyonnel teste la, ti Vandredi, dernyen zour. Ki'n pase. Ansanm avek bann kliyan osi, nou'n fer en sel teste. En sel teste. Wi. Sirtou bann ki nou konnen zot bezwen retourn dan zot bann servis osito, wi. E nou, good thing se ki tou nou kliyan i negativ osi. E ler ou kliyan negativ, i pa kestyon ou pa kapab gannyen, me selman ou risk ekstrememan low. Selman i en bonn nouvel toudmenm. Wi, egzakteman, definitivman. Sa ki nou ti a kontan tande, me selman, menm si kliyan ti pozitiv, i ti pou en nouvel dan sans kot nou ti konnen kot i ete, e nou ti kapab fer le neseser. Sa osi en keksoz pozitiv. Si nou ganny en dimoun i teste pozitiv dan sa karantenn, nou lobzektif i ganny akonpli. Akoz sa ki nou pe, se pour sa rezon ki nou pe sa servis la, pour detekte ou boner, pour izol ou boner, anpes ou spread dan kominote. Vwala, Sesel, nou ti pe koz avek Dokter Josaphat Joanneau, ki medical registrar, ki ti travay direkteman, mon kapab dir direkteman, avek bann fasilite karantenn. Alor, si pe donn nou en pti pe detay, en pti pe update, bann dernyen sif osi, ki pe pase vreman dan sant karantenn. E bonn nouvel, se ki ozordi, napa personn dan sant karantenn, nou pa swete pour nou ganny ankor bann keksoz koumsa. Me Dokter Joanneau, toudmenm, mersi bokou. Mersi bokou. Pas en bon zournen ozordi. Mon mazinen stres in desann en pti gin. En pti pe. En pti pe, en. Mon pa pe swete pour li monte. Ah, definitivman. Me selman pas en tre bonn zournen ozordi. Bon kouraz. Mersi bokou, Carole, pour envit nou. I en plezir. E mon ti a kontan osi pran sa loportinite pour remersi medya osi. Dan sa lalit COVID-19, parey nou dir, en teamwork, e medya in fer kantite, e ankor pe fer kantite, parski tou le swar i annan coverage COVID-19, e mon krwar laplipar dimoun in fini konpran now ki sa social distancing, ki sa lizyenn lanmen, me senpleman i en keksoz ki zot bezwen met li an pratik. E mon konstaman, nou la pour provide ou sipor, otan ki ou bezwen nou, petet pour edik ankor dimoun, nou available pour fer li. Byensir, Dokter Joanneau, parey mon'n dir, pas en tre bonn zournen ozordi. Thank you.